Turabahaye ikaze muri kino kiganiro c'uyu munsi, tukaba tuza gushimikira ku buhinga bwo gukingira ibiterwa indwara n'ivyonyi bitandukanye. Aho twobamenyesha ko mu bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi hasanzwe hari igisata kijejwe gukingira ibiterwa. Ego, mu bushikiranganji hariho igisata gisanzwe gikingira ibiterwa, kijejwe gukingira imirima, kuyikurikiranira hafi ifashije n'abenegihugu abarimyi. Gifise kandi n'ubundi gisanzwe kijejwe kandi no kuraba ivyinjira be n'ibisohoka, yuko ibisohoka bigiye bikwije canke ivyinjira bitoba bije bizanye ingwara canke ivyononyi bishobora gutera ibiterwa vyacu. Ego, hanyuma kandi gisanzwe gifise ikigega kiguramwo imiti canke iyi mitego nyene ku rwego rw'igihugu, hamwe hateye ibiza iyo miti ishobora guca ikoreshwa itarinze kugurwa igihe vyamaze kuboneka yuko ari ikiza, canke naho iyo miti abarimyi bakaza bakayigura bayikuye hafi yabo. Igisata neza neza gifasha abarimyi kubakurikiranira imirima yabo, hanyuma bakamenya, bakababwira ingwara ibiterwa biba vyagwaye, bakabandikira imiti, bagashirako n'urugero bazokoresha, hanyuma bakanabarangira iyo bazoyigura. Imiti itangwa gusa igihe haba habaye ikiza. Igihe rero atari ikiza, iyo miti iragurwa. Twebwe ntabwo dukorera mu biro, kubera hariho ababijejwe bita aba inspecteurs phytosanitaires, bariho ku ntara zose, bariko barashiraho n'abaja ku makomine no ku mipaka yose y'igihugu. Bariyo basanzwe baraba ivyinjira be n'ibisohoka, yuko ivyinjiye atangwara canke ivyononyi bizanye. Uyu munsi tuganira ibijanye n'indwara zitera imyembe hamwe n'ubuhinga bwo kurwanya udukoko dukoresheje imitego. Nsanzwe ndi umurimyi w'ibiterwa bitandukanye. Ubwa mbere duhereye nko ngaha turi, murabona ko ari umurima w'imyembe. Iruhande y'uwo murima w'imyembe rero ndafise ahandi ndima ibiterwa vy'ibigori, ibiterwa vy'imyumbati, n'ibindi bijana n'ivyo nk'ibiharage n'ibiki. Uyu murima uri kuri R 90. Rero ibi biterwa, nk'uko n'ibindi, biragwara, birahura n'ingwara zitandukanye. Cane cane nk'aha ico maze kubona, imyembe irama ikajako ikavyibuha, mugabo hageze ko yogiye gusha igaca ibora. Hariho rero ubukoko buyirya. Twebwe rero ahacu nta bumenyi bunininya dufise, nico gituma twifuza ko abasanzwe bajejwe, novuga gukingira ibiterwa, botwunganira mu kuduha ubumenyi muri ubwo buhinga. Je ndi umurimyi, yego, ndima byose, mugabo nivyo nari nashimye kurima ivyamwa ivy'imyembe, mugabo ibiharage, ibigori byose ndarima, n'imyumbati yose ndarima, yego. Umurimyi arima byose. Iraterwa n'ubukoko bwose itanguye kwera, ikayidomagura ikabora. Niyo ngwara ikaze cyane, ubukoko butugora cyane, emwe buyikarira. Mu kurwanya ubwo bukoko bukarira imyembe, ubushikiranganji buriko buhimiriza abarimyi gukoresha imitego igwanya utwo dukoko itononye ibidukikije. Ubuyobozi bwo gukingira ibiterwa mu bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi bwaramutse uno musi bugendera abarimyi b'ivyamwa bo mw'ikomine ya Rumonge mu ntara ya Burunga, kugira ngo barabe ibibazo bahura navyo vyonona ivyamwa, hanyuma bushobore kubabarira ukuntu bohangana n'ivyo vyononye. Muri make rero bwaje buzanye uburyo bumwe. Bushobora gukora mu kurwanya za sazi zibangamira ivyamwa vy'imyembe n'ibindi vyamwa nk'amavoka. Uwo mutego muri make ugizwe n'ibice n'ibihimba bikurikira. Murabona hariho aka kabase kera, hariho n'uwu mufuniko w'umuhondo, hanyuma hakabaho aka kandi gafuniko kagira kabiri k'urwatsi rutoto. Hariho ubundi bukoresho bikorana. Aka mubona nagafuniko kajamwo iyi fumba. Iyi ni fumba ikwega isazi ziba ziri muri ako karere zonona imyembe. Hanyuma hariho akandi bikorana, aka naka insecticide. Turaheza tugaca tugashira mu ntuzi. Ino fumba tuyishira ngaha muri aka gafuniko, hanyuma tugaca dufundikira. Rero uno mutego uca wenetsa ku giti c'icamwa. Ahanini bikora cane mw'ishurika, haba ari hafi mu kwezi kw'indwi canke harya ivyamwa vyamaze gukura. Uraheza ugaca wenetsa ku giti. Iyi fumba twashize ngaha be na insecticide, umuntu aza arazihindura buri misi 10, yongera aza aratora n'isazi ziba zafashwe azikurayo. Ubu buhinga rero ahanini burafasha mu kugabanya izo sazi. Ino fumba ikwega isazi z'ingabo ziza zikurikira ifumba iri mu mutego. Iyo fumba ikozwe iba irimwo intuzeye inkabuzo zerekana isazi y'ingore igeze kurondera umugabo kugira igwirirane. Ari naco gituma rero abo bahinga ayo mahinguriro akora ayo mafumba biyumviriye ati bashire ifumba mu mutego ku buryo izokwega izo sazi z'ingabo ziza zirukanga ziyumvira ko ari ingore igeze umugabo yayihamagaye. Iyi mitego ituma haba ihungabana mw'irondoka ry'isazi, bigaca bituma zigabanuka buke buke. Iyi mitego ahanini ija ku ca gatatu. Uze ica gatatu, murabona intuze amashami n'amababi n'ivyamwa aho bigarukira. Mu kuyishirayo uca ushira ku ca gatatu. Kuva mu ntango nkitera twarakorana, yego, baratuzanye n'imitego, niyo twanayimenye, niyo twari bwayibone. Icyo gihe tuyikoresha turabona umwimbu kuboneka, kuko ubukoko bwarapfa kabisa. Ariko uyu mwaka, imyaka 2, nta mitego twasubiye kuronka, nta muti twasubiye kuronka. Urumva twaragize uruhombo rukomeye cyane, ku buryo mwe tunabiheba. Aha twakigishije nyene n'abahinga bacu bo mu bushikiranganji, yego turakorana rwose. Aka kantu kabona gutya karakomeye. Burya bukoko bwonona imyembe, emwe burapfa rwose, ugasanga buruzi bugomba kuza n'iki kintu vyeye. Urumva ko hatamunetse nk'aka kantu ko hacaba igitero cyabwo. Uyu mutego mwabonye yuko ufise umubirikira. Uwo mubirikira rero agakoko niho kinjirira. Hari ubundi bwoko rero bw'ubundi mitego bakoresha ubwome. Ubwome rero bwa bukoko buza. Bukurikira ya phéromone, hama bukaca bugwa muri bwa bwome, bukaca bufatwa. Imitego rero n'ubwoko bwinshi, si iyo gusa ikoresha ubwome, hariho n'iyindi dufise imeze nk'akazu. Iyi ni umutego wita à triangle, bavuga ko ari umwashi y'umwashi. Nayo nikoresha ubwome. Murabona ko ifise akazu, turashiramo ubwome hariya hagati, hama tugashirayo ya phéromone nyene, hama ka gakoko kakaza gacaguma muri wa mutego, kaca gafatwa na bwa bwome. Ubwo bwome rero bumaze gufata utwo dukoko, twebwe turaza tukabuharura. Tubuharuye, turabona ati iyi ndwi hafashwe ubungana gutya. Tubonye bubaye bwinshi, tuca tumenya yuko muri ako karere hari iterwa ry'ako gakoko. Iyikoresha ubwome. Urabona nk'ino sazi ifashweko, cubona rero twashizeko iyo phéromone, iziza zikurikira iyo phéromone, hama zikaca zifatwa n'uno bwome. Murabona nk'ino sazi aha ntivako. Muga hakuru twavuze yuko ari akamoto kaka wa muti twashizeko, agakoko k'ingabo kaza gakurikira. Sinari bwagakoresha, mugabo banyigisha ingene nzogakoresha. Yego. Murabona rero ko bizofasha. Ya, mbasha nigera hejuru mu kubukoresha nyene kugira ntuze ubwo bukoko. Yego, umwimbu uboneke mu gihugu. Uyu n'uwundi mutego dukunda gukoresha mu gutega utunyo tw'itomati. Itomati hariho agakoko gakunda kuza kutobagura. Uburyo ni bwa bundi nyene dukoresha kwa kundi nyene, haba hariho ka kantu gafise akamotera kako gakoko. Kwa kundi nyene ya yindi imitego imeze, kaza gakurikira ka kamoto, hama kashaka kagwa mu mutego. Umutego rero ugizwe na kano ga safuriya gatoya, hama hariho n'agafuniko kayo. Hama kuri kano gasafuriya gatoya hariko udutoboro ako gakoko kinjirirako. Kurya rero ubundi twabigize rero kurya ku bindi. Rero uyu mutego nawo nitweneneka. Urabona itomati ni ngufiya, tuca dufata igiti gitoya twamaze kwihenenako. Ka gakoko rero kaza gakurikira kakamoto, hama gaca muri tuno dutoboro. Hama rero umutego, urumva hari imisi uza kuraba tugasanga udukoko, tuca tuduharura gusa. Udukoko tuteza kuduharura, tubonye ari twishi, tuca tubona yuko hari igitero c'utwo dukoko twateye aho hantu. Hama abajejwe ivy'indimo bagaheza bagafata ingingo zibere zo kubugwanya bisunze udukoko tuba twafatiwe muri uno mutego. Ego, mbe buno buhinga bw'uwo mutego je bona rimaze kububona, kubera nsanzwe ndi umurimyi w'itomati. Ni ukuvuga hariho ubukoko bwateye buteye nk'ubunyo buguruka buza butobora itomati. Ni ukuvuga rero nabonye yuko iyi mitego ariyo basigaye bakoresha kugira ngo ubwo bukoko babugwanye. Hariho utuntu nabonye batererayo bashiramo ngaha, bigatuma ariko dukwega ubwo bukoko. Ni ukuvuga ko kinjiye nta buryo kaba kagisohoka ngo gasubire kuza konona umurima. Abagize amahirwe bakaburonka ubu bariko barimbura, ababubuze nabo ubu barifumbereje. Nka hamwe tworonka ahantu twobandanya tugurira iyi mitego, umuntu akayironka ku bwinshi, ni ukuri abarimyi bokwitaho kuyigura, kubera irafasha cyane. Kandi ikindi kintu naco abarimyi b'itomati kiriko kiraduhomvya muri iyi minsi, imiti yo gupompa yaraduze ibeyi. Umwimbu ni muke kubera ibiza vy'ingwara, umuti wo gupompa ugaca uza uzimvye, bituma abarimyi rero tuguma mu buhombe budahera. Iyi mitego rero dukunda kuyishiraho igihe ivyamwa bishuritse, kugira ngo ivyamwa bizokure bisanga ata cane cane utwo dukoko tuza guta amagi muri ivyo vyamwa, bigaca bituma rero tugwirirana. Rero tuca dukoresha izo phéromone kugira ngo ivyo bigabo bigabanuke. Ikindi naco nuko utwo dukoko naho urumva ko hasigara ingore, ubwo bugabo buba bwagabanutse burashobora kuba bwasigaje amagi mu mashurwe canke mu camwa. Bica bisaba rero yuko hari iyindi miti. ije kurwanya ubukoko yemewe n'amategeko tuca dushobora gukurikiza. Iyi mitego naho itoba sinovuga ko yoroshe kuronka canke yoba igoye kuronka, niryo himiriza turiko turagira kugira ngo abanyagihugu bamenye ko ihari, ko twebwe tugiye mu masoko turayironka, mugabo twe dushaka rero abanyagihugu bamenye yuko ubwo buryo kurwanya ubukoko nabwone buhari, babumenyere. Bo bamenyere bakoresha imiti mvaruganda, mugabo iyi mitego irafasha cane kuko iragabanya ryakoreshwa ry'imiti kandi igwanya ubukoko byihuse. Ningo kurumva ko ubugabo bwose bushoboye kuba atabuhari, ubwo bukoko nibwo bugwirirana. Iyi mitego rero abanyagihugu naho batayizi, twashaka rero guhimiriza kugira abanyagihugu bayimenye, bazotangure kuyikoresha. Nico catuzanye no ngaha kugira babone ko yuko iyo mitego ibaho, n'umunyagihugu muto muto naho bafise igiti kimwe ashobora kugenda kwigurira umutego kugira ngo dushobore kugabanya ubwo bukoko tudakoresheje imiti mvaruganda. Buno buhinga ni ubuhinga bwari busanzwe bukoreshwa mu gihugu, ariko abarimyi benshi nta barabwijukira gose. Burafasha cane kuko murumva yuko bugabanya ivyononyi kandi burubahiriza ibidukikije, kuko butuma ya miti mvaruganda igabanuka mu gukoreshwa mu mirima canke mu bipimo vy'ivyamwa. Ni mu ntumbero yo kugira ngo tugabanye buke buke ikoreshwa ry'imiti mvaruganda isiga ubumara mu vyo gufungura, igasiga ubumara mu bidukikije, igatuma abarimyi bahomba isoko, kuko nk'uko mubizi ivyamwa biba vyashowe muri vya bihugu dushoreramwo umwimbu wavyo, baraheza bagaca babisubiza inyuma iyo baba bapimye bagasanga harimo ibisigarira vy'imiti. Ni muri iyo ntumbero rero tubwirizwa gushira imbere ubuhinga, uburyo kama, imiti ivuye mu vyimeza irahari, tubwirizwa kuyigwiza. N'ubu buhinga butuma turwanya isazi n'izindi ngwara tudakoresheje imiti, tukabuhurumbira, tukabushikiriza abarimyi kugira ngo babwijukire. Ubu buryo novuga bwo guhindukira kudakoresha cane cane imiti kugira ngo twijukire ubu bundi buryo bukingira ibidukikije, novuga yuko ntiburamenyerwa cane, ariko mu gisata ari naco gituma n'abagwizatunga bafasha muri iki gisata co kurwanya, co kudandaza ibivura ingwara z'ibiterwa be n'ubukoko, ubushikiranganji burabahamagarira yuko boshira mu miti basabira impusha zo kwinjira mu gihugu, boza barashiramo cane cane n'iyi mitego kugira ngo abarimyi bayishikire badatamye. Ni muri iyo ntumbero rero twipfuza yuko iyi mitego yoba myinshi, abarangura imiti bakayishiramwo mu miti basabira impusha zo kwinjiza mu gihugu kugira ngo buhurumbirwe, kandi mwumvise yuko bufasha cane. Umuyobozi ajejwe gukingira ibiterwa ahanura abarimyi kwama bagendura imirima yabo kugira bayikingire hakiri kare, gutyo bashobore kugwiza umwimbu. Abarimyi tuhanura yuko boza barakwirikirana impanuro ababijejwe batanga, abafundi cane cane bajejwe kuvura ibiterwa no kubikingira, bagaca bazikwirikiza neza. Kandi iyo hagize ingwara iboneka shasha, bakitura uwujejwe ivy'uburimyi abegereye, haba nawe agatanga ubwo butumwa ku bandi baba bajejwe ivyo kuvura ibiterwa igihe atoba ariho hafi yabo. Hanyuma turiko turaraba ibintu vyo kurwanya izo ngwara canke ivyonyi vy'ibiterwa, hambavu y'imitego twavuze, hambavu y'iyi mitego canke imiti mvaruganda, hariho. ubundi buryo bwinshi umurimyi ashobora gukoresha mu gukingira ibiterwa imbere na mbere bitaranagwara. Hariho ubwa mbere kubigirira isuku, kwama abagaye bikama hariho isuku, kubera mu vyatsi bishobora kuba vyateye ivyo biterwa vyamezemwo bishobora kuba bifise amashurwe ashobora gutuma ayo masazi canke ivyonyi biza cane ari vyinshi. Hanyuma ingwara rero nazo igihe atasuku rihari, mugezanje yavuze utugera tuzinu turya rero natwo turazanana n'igihe haba hariho ijojwe, ivyatsi vyinshi canke naho batasukuye. Turasaba rero abarimyi kwama bariko barakurikirana imirima yabo, bakaraba amababi aba yagwaye canke ivyatsi ibiterwa ivyamwa vyagwaye, bakabishabagura, bakavyandura n'ivyaguye hasi, bakimba ikinogo bakabita kure y'imirima yabo. Inka, imirima n'ibidukikije. Ndi umwungere w'amagana nsangiye umurimo, ndamuganga avura inyongo nkavura kwashi. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'Ubushikiranganji bw'Uburimyi, Ubworozi n'Ibidukikije, mukagishikirizwa na Televiziyo y'u Burundi. Turime tworore kijambere, tubungabunga ibidukikije.